wabarakatuhu. Ken asó Rohingya social friends ókkol ar Rohingya bái boin ókkol? Acá gorí de tuáñra beggín gom asó. Alhamdulillah, añí gom así. Aijja ekkán añí tuáñralla noiya topic loi házir óiyi. Aijjar topic ibár mazé ekkán jinis daháiyum, ziyán tuáñra añár átor mazé jinis dekór, zibár babute YouTube or mazé tuáñra becá becí video ókkol sai faribá, zani faribá, zibáre black mask buli hoó. Ibá uggwá kirim, zedún boinain asó, hás gorí tarálla bicí important. Ar hodún báiyain asó, zetará bicí háñzi fíñdi solo, zetará shave goré de duanor mazé zaiyóre, báiyain híinolla yó jinis ibá bicí important. Ibár kissú experience añí estemal goijjí de hísafe jinis hán añí zani de, hétalla bóliyóre añára zedúkkun Rohingya bái boin ókkol asó, tuáñra e jinis, ibáttu faidagan faibálla bóliyóre añí tuáñrare ibár faidagan añí tuáñrar moddé share goríbolla saidde. Ibá uggwá black mask hoilé añí tuáñrare aró dháke gorí cúndor gorí daháiyum. Tóile e jinis uggwá hala kirim. Ibá óiye de uggwá kirim, zedúkkun online market ókkol asé, héçe tuáñra ibá available faiba. Bicí noforibó, 7 thiañ, 8 thiañ, Saudi riyal, héddur foribó de. Tóile ibár ham óiye de, eçé ziyán mukór mazé jinis ibáre toothpaste or dóil áte loiyóre zodi dile bicí asán. Niyalaiyóre áte eçé mukór mazé agá gurá eçé dholi diba, dhañro goríyóre dholi diba. Tóile dhañro gorí dholi diyóre hom se hom adá gonthá yá 1 gonthá tokoriban rakíba. Rakíyóre eçé hodún ziín añárar kissú boinain cúndor óibolla saá de, hás gorí boinain híinolla bóli hoóidde kiyólla, ekkána gorí jinis iín maiyafuaindólla bicí zorurot, saf sutárolla, cúndor candor gorí solibólla, dhañro goríyóre dholi diba. Tóile 1 gonthá baade yíanoré entú tulíba. Tuáñra tulíle dekíba ibáye hoddúr ham goré, yían tuáñra dekíba. Ziín eçé tuáñrar e haddán saf goríbolla soóde asé, híinoré ibáye bicí clear báfe saf goríbou. Zeçé bóra diyóre saibá, zaga yían loi arekkán zaga loiré tuáñra try gorí faribá de, clear saf óiye nóoiyo, yían tuáñra ót faiba. Yíanolla bóliyóre añí jinis tuáñrare daháibolla saidde, añí tuáñrare jinis niyalaiyóre añí tuáñrare daháiyum. Toi yían acá gorí de añárar zedúkkun Rohingya bái boinain ókkol asó, tóile tuáñra zedún boinain asó, hás gorí jinis ibá zodi estemal goittó soór, héen ódde óile, tóile jinis ibá, ibár babute aró keéngorí estemal gorá foribó, yían aró zodi malumat zainto mone hoilé, YouTube or mazé black mask hoi lekí dile, bicí bicí video ókkolor mazé daháibou ze jinis maiyafuainde mukór mazé dholiyóre kissú tel tilla, cúndor candor gorí soli fare de héndilla uggwá jinis. Ibá añí try goijjí, añí yían zani de, ibáye ham goré de yían añí ót fai de. Ar zedúkkun Rohingya boinain ókkol asó, báiyain ókkol asó, jinis ibár babute zanibolla bóli añí tuáñrare jinis yían hoibolla saidde. Toi acá gorí de tuáñra buzí faijjó. Dekó né tuáñra. Tóile tuáñra acá gorí de buzí faijjó. Toi ze honó hás gorí bái magai de, zibá online market Jolly Check asé, online market ibáttu magai de. Toi ze hono boinainde báinde jinis ibá zodi estemal goittó sódde óile estemal gorí faribá. Ekkán jinis saf sutara zodi tákito mone hoile, cúndor cúndor gorí házi findi zodi solito mone hoile, tuáñra zedún boinain asó, hás gorí jinis ibáre estemal goríba. Acá gorí de tuáñra buzí faijjó, héndilla hás kissú video loiyóre Allaye zodi toufik dile incállah házir óiyum. Dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán request, zedún boinain báiyain YouTube or mazé asó, video ókkol sóde asó, hamor mazé aibó incállah, channel ore subscribe gorí rakíba, dhakor bell icon ore sibi rakíba hámicallah. Eddin goríba de, hámica tákibo. Ziyánor duara faida óde jinis zodi muntú aiyé de óile incállah faidare hásil gorí faribá buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.